Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Куславккасен хӗлле те канма вӑхӑт ҫук. Кӑҫал унта тата Шупашкарта Республика кунӗ иртет. Кӗнеке кӑларнӑ музейре тӗп юсав иртнӗ. Хӗрлӗ атаман ята илнӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине Чӑваш Енре анлӑн палӑртаҫҫӗ. Вуламалла, каласа памалла. Чӑваш Енре 12 000 ытла вӗренекен вырӑс чӗлхипе экзамен тытичченхи тӗрӗслеве хутшӑнчӗ. Республика кунне йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кашни ҫул Шупашкарта тата пӗр-пӗр районта ирттереҫҫӗ. Кӑҫал уява тӗп хулара тата Куславкка районӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Муниципалитет ҫак тӗллевпе ирттернӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Хушӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче алӑ пуснӑ. Министрсен Кабинечӗ Республика кунне ирттерессипе ҫыхӑннӑ мероприятисен планне хатӗрленӗ ӗнтӗ, ӑна паянхи ларура ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республики хӑйӗн патшалӑх уявне яланхиллех анлӑ паллӑ тӑвӗ. Районсенчен Республика кунне палӑртма Куславккасене шанса панӑ кӑҫал. Вӗсем уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫул муниципалитет Раҫҫейри пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртессипе йӗркеленӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Куславкка районне грант укҫи парса хавхалантарнӑ. Патшалӑх тӗревӗпе кунта тӗп кану паркне хӑтлӑх кӗртӗҫ. Шупашкарта та чылай мероприяти иртӗ. Уявра кивӗ йӑла-йӗркесенчен пӑрӑнмӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем конкурс, регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав, экономика форумӗ тӗрлӗ халӑха пӗр юхӑма пуҫтарӗ. Акатуй вара районсене кӑна мар, республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсене те пухмалла. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта мероприятисене ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттерӗҫ. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗршывра кӑҫалтан ял хуҫалӑхӗнче тавар туса илекенсене ҫӗнӗ патшалӑх пулӑшӑвне парӗҫ. Агротуризм грантне 3 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Патшалӑх тӗревне Улатӑр районӗнчи Юрий Аверьянов хресчен-фермер хуҫалӑхӗ илме тивӗҫнӗ. Пулӑшупа муниципалитетра халӑха канмашкӑн хӑна ҫурчӗ, ача-пӑчапа спорт лапамӗсем тума пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Раҫҫей тӗп хулинче Продэкспо курав ӗҫлет. Кӑҫалхипе вӑл 29-мӗш хут иртет. Курава 54 ҫӗршыври 2000 ытла пӗрлешӳ хутшӑнать. Раҫҫейри кашни регион та форума паха та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ илсе килнӗ. Чӑваш Ен чысне Мускавра тӑхӑр предприяти хӳтӗлет. Мӗнпе тӗлӗнтереҫҫӗ-ха вӗсем? Тӗплӗнрех кун пирки малалла. Сахалин утравӗнчен пуҫласа Калининград хули таранах ҫӗршыври кашни тӑрӑхри апат-ҫимӗҫе форумра курма пулать. Продукцие кӑларакансем курава уйрӑммӑн та, ушкӑнпа та хутшӑнчӗҫ. Республикӑри тӑватӑ предприятие Чӑваш Енре туса илнӗ паллӑ пӗрлештерет. Унта «Мели Лотус», Етӗрнери спиртзавод, Атӑлҫири кӑлпасси, Ялти картиш кооператив кӗреҫҫӗ. В этом году нам удалось объединить. Эпир кӑҫал пӗчӗк тата вӑтам услам субъекчӗсене пӗр паллӑпа пӗрлештертӗмӗр. Ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне туса илекенсене тавара сутма пулӑшатпӑр. Вӗсенчен пӗр пайӗ продукцие ют ҫӗршывсене сутма хатӗр. Ку курав тӗнче шайӗнче. Эпир кунта тӗрлӗ килӗшӳ тӑвасса шанатпӑр. Ют ҫӗршыври предприятисем Раҫҫее пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ. Кашнинчех вӗсем мӗн шыранине тупаҫҫӗ. А мы здесь пять трасса. Русские, русские люди люблю made in Italy. Чӑваш Енри предприятисенче кӑларакан продукцие тӗрлӗ тытӑмра усӑ кураҫҫӗ. Ҫапах та чылайӑшӗ вӗсем пирки пӗлмест. Курав шӑпах ҫӗнӗ майсем тупма пулӑшать. Пирӗн предприятисен тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак федеральнӑй сетьсемпе те, ытти ҫӗршывсемпе те тӗрлӗ килӗшӳсем тума. Пӗлтӗрхи ҫак выставкӑра эпир 32 килӗшӳ тунӑччӗ, вӗсенчен 25 килӗшӗвӗпе паянхи кун та предприятисем ӗҫлесе пыраҫ. Ну, ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫынсем мӗн туса илнине курмалла пирӗн тӗрӗс пахалӑхлӑ продукци туса илме вӗренмелле. Унсӑр пуҫне хамӑрӑн Чӑваш Республикинчи, айӑп шутлап, Чӑваш Республикинчи пахалӑхлӑ продукци туса илеҫ тесе тирпейлетпӗр тесе ҫак продуктсене тоже ытти регионсене, ытти ҫӗршывсене кӑтартмалла, пирӗн тӗрӗс кӑтартмалла. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енри предприятисем 41 ҫӗршыва тавар сутнӑ. Кӑҫалхи форумра хутшӑннин те витӗмлӗхӗ палӑрать. Сӑмахран, Мускавра Чӑваш Енре туса илнӗ апат-ҫимӗҫе сутакан лавккасен хисепӗ ӳсӗ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Ен элчи Алексей Ладыков пӗлтерчӗ. Мускав суту-илӳ департаменчӗпе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ярмаркӑсем ирттерме халӗ ирӗк пур пирӗн. Ку лапамран малалла аталанӑпӑр, палӑртрӗ вӑл. Куравра апат-ҫимӗҫӗн пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне те тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫӗршыври чи тутлӑ тата аван продукци конкурсра республикӑри хӑш предприяти ҫӗнтернине эрне вӗҫӗнче пӗлӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 3000 те тӑватҫӗре яхӑн заявка килнӗ. Вӗсенчен ҫуррипе килӗшӳ ҫырнӑ. Ултҫӗр ҫуртра кӑвак ҫулӑмпа усӑ кураҫҫӗ. Республикӑра газпа тивӗҫтерес программа туллин пурнӑҫланать. Ку енпе ӗҫе хӑвӑртлатмалла, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Газпром» межрегионгаз ертӳлӗхӗпе тӗл пулнӑ май. Пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ пулнине те палӑртмалла. Лава малашне Александр Бусыгин туртса пырӗ. Пирӗн тӗп тӗллев республикӑра пурӑнакансене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтересси. Правительство та, муниципалитетсем те ҫак ӗҫе хастартарах хутшӑнмалла, кирлӗ хутсене вӑхӑтра тумалла, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Республика тыл ӗҫченӗсене, ӗҫ ветеранӗсене, вӑрҫӑ ачисене, сусӑрсене, сахал тупӑшлӑ виҫӗ ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу кӳрет. Вӗсене газ кӗртме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрӗн е счетчикӑн тӑкакӗсене саплаштараҫҫӗ. Ҫапах та ку виҫе 20 пинрен ытлашши пулмалла мар, аса илтеретпӗр. Программӑна ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен палӑртнӑ. Ӑна пурнӑҫлама чӑрмавсем ҫук, палӑртрӗҫ тӗл пулура. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ятне тӗнче шайне ҫӗклеме пултарнӑ ывӑлӗ-хӗрӗсемпе чӑннипех мухтанма, мӑнаҫланма пултарать. Вӗсен шутӗнче граждан вӑрҫин геройӗ Василий Иванович Чапаев та. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Василий Иванович уйрӑмах ҫывӑх. Унӑн ячӗпе урамсем, вӗренӳ учрежденийӗсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ музей та пур. Мухтавлӑ ентешӗмӗр 135 ҫул тултарнӑ тӗле Музейра юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Паян шӑпах вӑл хӑйӗн пӗрремӗш кураканӗсене йышӑнчӗ. Василий Чапаев палӑкӗ мӑнаҫлӑн та капмаррӑн курӑнса паттӑр ятне аса илтерсех тӑрать. Уява пухӑннисем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Василий Чапаев ячӗ ӗмӗрех асра пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Дивизи командирӗ ячӗпе хисепленсе тӑракан музее 1974 ҫулта нимелле ҫӗкленӗ. Унтанпа ҫуртра юсав ӗҫӗсем пулман. Халӗ ун сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑннӑ. Сӑмахран, ятарлӑ сенсорлӑ панельсем пулӑшнипе музей карттипе паллашма май пур. Унта ку е вӑл зал ӑҫта вырнаҫнине пӗлме пулать. Мы с вами находимся здесь, вот как раз какие разделы, что есть. Вот таким образом, придя, можно сориентироваться, что нам будет интересно. Музейре малтанхи чылай экспоната упраса хӑварнӑ. Вӗсем паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑраҫҫӗ. Кунта тӗнчери паллӑ музейсенчен пӗрре те кая мар. Ҫӗнӗлетнӗ пулсан та унӑн малтанхи музейӗн сӑнарне сыхласа хӑварас тесе шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен кунта питӗ хитре витраж пур, вӑл республикӑра та пӗрре кӑна пирӗн ӑна ҫак витраж технологисене упраса, сыхласа тунӑ. Витраж вӑл унтан чеканка, ку вӑл пирӗн Василий Ивановичӑн пурнӑҫ вӑрҫӑ ҫулӗ ҫинчен каласа парать. Унтан унӑн бюстне те сыхласа хӑварас терӗмӗр, мӗншӗн тесен вӗсем пӗтӗмпе пирӗн музейӗн сӑнарне тӑваҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинчи Василий Иванович фондӗн Чапаева, ӑна йӗркелесе пырас, тытса пыраҫҫӗ пирӗн ветерансем, Чапаев дивизинче служба тунисем. Ҫав ӗҫсемпе пӗр ӗҫлесе пыратпӑр. Вӑл пулас вӑй, вӑл патшалӑха малашне упракан, сыхлакан ҫынсен ӑрӑвне эпир хатӗрлетпӗр. Ҫавӑн тӳпинче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать ҫак музей. Музейри кинозала та ҫӗнетнӗ. Уява килнӗ сумлӑ хӑнасем хӑтлӑ та илемлӗ залра Чапаев киношедевр историйӗ документлӑ фильма курса киленчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев музей ҫуртне юсама хутшӑннӑ хастарсене Хисеп хучӗпе тата асӑнмалӑх алла ҫыхмалли сехет парса тав турӗ. Василий Чапаевӑн мӑнукӗн кӗҫӗн мӑнукӗ Евгения Чапаева «Василек» кӗнеке ҫырса пичете кӑларнӑ. Вӑл паянхи уявра пурин валли те пысӑк парне пулчӗ. Дивизи пуҫлӑхне, пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫин паттӑрне Чӑваш Енре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ҫӗр-ҫӗр сӑвӑ калӑпланӑ ун пирки, пин-пин кулӑш шӑрҫаланӑ, юрӑ-кӗвӗ хайланӑ, кинофильм ӳкернӗ. Василий Чапаев виҫӗ хут Георгий хӗресне тата медальне тивӗҫнӗ, Хӗрлӗ Ялав орденӗн кавалерӗ, халӑхрана Хӗрлӗ атаман тенӗ. Унӑн ячӗ паян та паттӑрлӑх тӗслӗхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никиткова, Павел Эритков. Чире сарӑлма парас мар тӗллевпе нарӑс уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнчен сыхлӑх эмелне тутарнине ҫирӗплетекен сертификат ҫук студентсене малалла та инҫет мелпе вӗренме сӗнеҫҫӗ. Кун пирки Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ. Вакцинаци тутарни чир-чӗре шала каясран сыхланма пулӑшать. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, прививка тунисем чире ҫӑмӑлтарах ирттерсе яраҫҫӗ. Омикрон штаммӗ те вӑй илсе пырать. Аслисемпе танах ачасем те ҫак амакпа кӗрешеҫҫӗ. Ку чире уйӑрса илме те ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесен унӑн паллисем гриппа пӗр евӗрлӗ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Омикрон штамм чирӗн паллисем ытти инфекци чирӗсенчен ытла палӑрсах тӑрмаҫҫӗ. Кунта палӑртмалла температура хӑпарнине 37-38 таран, хӑшӗсен 38-тан ытла та пулма пултарать. Вӑй пӗтни, пуҫ ыратни, апат анманни, сунас ерни, сӑмса сывламанни, пыр ыратни, типӗ ӳслӗк ҫыпӑҫни, апат анманни тата мышцӑсем те ыратма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗрисен апат-ҫимӗҫ тути тата шӑрш пӗтни пулма пултарать. Ытларах вӑйлӑрах чирлекеннисен варвиттейме пултарать, ӑш пӑтранма пултарать, хӑсӑк килме пултарать. Сӑмахпа ытарлӑ усӑ курса кирек епле пулӑма та пурнӑҫ кӗртме, пӗр-пӗр саманта илемлетме е пач та хурлама, кӑмӑла хуҫма та пулать. Сӑмахӑн вӑйӗ вӗҫӗмсӗр. Ҫакна шкулта вӗренсе тухакансем те аван пӗлеҫҫӗ. Шӑпах паян вӗсен сӑмахпа усӑ курас ӑсталӑха тӗрӗслевре кӑтартма тиврӗ те. Тӑххӑрмӗш класс вӗренсе пӗтерекенсен ҫулла тӗп патшалӑх экзаменне тытмалла пулӗ. Унччен вара кашнийӗ вырӑс чӗлхипе экзамен тытиччен Собеседовани тухать. Вара тин ача экзамена кӗме ирӗк пулӗ. Паян 12 ытла вӗренекен вырӑс чӗлхипе тӗрӗслеве хутшӑнчӗ. Шупашкарти пӗрремӗш шкулта шӑп-шӑпӑрт ачасем пурте хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсен пӗлӳ шайне тӗрӗслес тӗллевпе вӗсем валли икӗ ӗҫ хатӗрленӗ. Чӑн малтанах тӑххӑрмӗш класс ачисем хатӗрленӗ текста вуласа тухаҫҫӗ. Унӑн тӗп шухӑшне палӑртни, сӑнарсене еплерех шайра тишкерни пӗлтерӗшлӗ. Каярах вара хушма ыйтупа ӗҫ пулать. Ҫак тӗрӗслевре ачан калаҫу чӗлхи еплерех аталаннине пӑхаҫҫӗ. Ачан пӗр-пӗр темӑпа каласа калаҫма, ыйтусем ҫине хуравлама тата хӑйӗн тавракурӑмне палӑртма пултармалла. Вӗренекенсем те, вӗрентекенӗсем те эпир пурте пӑлханатпӑр, тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр ҫулталӑкӗпех. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫак ӗҫе, ҫак тӗрӗслеве тивӗҫлӗ тухасса шанатпӑр. Кирек епле тӗрӗслев те, паллах, хумхантарать. Ҫапах кашни вӗренекен ӗҫе яваплӑ та тимлӗ пурнӑҫлама тӑрӑшать. Ксения Рыбкина, тӗслӗхрен, вырӑс чӗлхипе литературине кӗҫӗн классенченех килӗштерет. Ҫавӑнпа та хумхану туйӑмне сирсе ӗҫсене тимлӗ тишкерсе пурнӑҫлама тӑрӑшать. Сӑмах вӗҫҫӗн тӗрӗслев тухни малашне ҫуллахи экзамена тытма та ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Эпӗ кӑҫал тӑххӑрмӗш класс вӗренсе пӗтеретӗп. Паян эпир вырӑс чӗлхипе экзаменӑн пирвайхи пайне тытрӑмӑр. Эпир ӑна вырӑсла собеседование тетпӗр. Ҫак тапхӑрта пирӗнтен вырӑсла таса та тикӗс вуланине, ыйтусем ҫине хуравлама пултарнине тата ку е вӑл темӑпа калаҫу ирттернине пултарнине тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫалтан Раҫҫейре зоопарксене, цирксене, океанариумсене ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеттермелли саккунсем вӑя кӗнӗ. Халӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх сӑнавӗн тӗрӗслевӗ урлӑ тухнисем ҫеҫ хӑйсен ӗҫне малалла тӑсма пултараҫҫӗ. Ку енпе Чӑваш Енри икӗ зоокӗтес лицензи илме пултарнӑ. Ҫак документ чӗрчунсене йӗркепе ҫирӗплетнӗ пек пӑхнине ҫирӗплетет. Лицензие тивӗҫнӗ зоокӗтессем Чӑваш Енре ӑҫта вырнаҫнӑ ыйтӑва Юлия Адюкова репортер уҫӑмлатӗ. Ой, смотри, кролик. Тетя, господи, как тебя зовут? А подожди, прочитаем. Как тебя зовут? Ну, кролик. Кролик, палан, упа, верблюд тата ытти хӑйне евӗрлӗ чӗрчун. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ ращинчи зоопарка ачасем ҫеҫ мар, аслисем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Татьяна Федорова та ҫемйипе пӗрле хӗллехи вӑхӑта кунта ирттерме кӑмӑллать. Пире кунта питӗ килӗшет. Чӗрчунсем кунта питӗ нумай. Питӗ хитре чӗрчунсем, лайӑх чӗрчунсем кунта. Эпир кунта, конечно, килмен малтан. Вара халь килсе кӑтартас терӗмӗр ачасене. Потому что пӗртте вӗсем кунта пулман еще. Вӗсене питӗ интересно ҫавӑн пек чӗрчунсене курма. Нарӑс уйӑхӗнче зоокӗтес чӗрчунсене тытма ирӗк паракан лицензие тивӗҫнӗ. Ҫак документ Потап ятлӑскер упа та, Марл палан та тата ытти чӗрчун вырӑнӗ те куракансемшӗн хӑрушсӑр пулнине ҫирӗплетет. Кунта тӑрӑшакансем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Сӑмахран, чӗрчунсем пурӑнакан читлӗхсене йӗркепе килӗшӳллӗн тытаҫҫӗ, йывӑҫран тунӑ конструкцисене дезинфекци краскипе сӑрлаҫҫӗ тата ытти те. Малашне те зоолапама ҫӗнетсе, аталантарса пыма палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти Андриян Николаев. Николаев ячӗпе хисепленекен паркри «Ковчег» зоокӗтес лицензие тивӗҫнӗ Чӑваш Енри иккӗмӗш лапам. Вӑл 2010-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Унта халӗ 150 ытла чӗр чун, 40 ытла кайӑк-кӗшӗк пур. Лицензие тивӗҫнӗ зоопаркра вӑй хуракансем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах май, чӗр чунсем пурӑнакан читлӗхсене таса та хӑтлӑ тытса тӑнипе пӗр танах вӗсен температурине те тимлӗхре тытаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни чӗрӗ чунӑн апат-ҫимӗҫӗн ветеринари сертификачӗ пур иккен. Ҫӗнӗ йӗрке вӑя кӗни хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗн пӗлтерӗшне ӳстерет. Эппин, чӗр чунсем лайӑх условисенче пурӑнӗҫ, вӗсен хуҫисем вара яваплӑрах ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерия Егорова, Семен Антонов, Никита Павлов. Шупашкарти кӳлемӗшре илем кӗртессипе пуҫланнӑ ӗҫсем тапхӑрӗнчи сӑнӳкерчӗксем сирӗн килти ҫемье архивӗнче упранаҫҫӗ пулсассӑн вӗсене ӳкерттерсе пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе WhatsApp хутламӗнче ярса пама пултаратӑр е ТВ пӗчӗк йытӑ НТРК 21 пӑнчӑ.ру электрон адреспа та ҫыхӑнма май пур. Пирӗн тӑван хуламӑрӑн, тӑван енӗмӗрӗн, тӑван ҫӗршывӑмӑрӑн историне пӗрле упраса хӑварар. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.